akan kita laksanakan ibadah sidang sholat Jumat periode 14 November 2025 Masehi. Sebelum dilaksanakan ibadah sholat Jumat, perlu kiranya kami dari pihak Takmir Masjid Mardiah Islamic Center UGM untuk menyampaikan beberapa hal berikut. Yang pertama, shaf sholat mohon dirapatkan terlebih dahulu. Bagi jamaah yang melihat syaf di depannya masih kosong, mohon untuk diisi terlebih dahulu. Kemudian bagi jamaah yang di sebelah kanannya terdapat kotak infak, mohon untuk menggeser ke sebelah kiri jamaah. Alhamdulillah, perolehan infak tunai Jumat pekan lalu terkumpul sejumlah Rp 5.039.000. Kami mengucapkan jazakumullahu khairan katsiran. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan balasan yang lebih baik. Amin amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah, kami mengajak seluruh jamaah untuk berpartisipasi dalam infak sebagai wujud kepedulian dan dukungan terhadap kemakmuran masjid. Infak yang masuk akan digunakan untuk operasional masjid, baik berupa kegiatan syiar keislaman dan perbaikan sarana dan prasarana masjid. Insya Allah, untuk agenda rutin ngaji kitab tafsir Marah Labid yang akan diisi oleh Ustadz Ahmad Rafiq SAG, MAG, MA, PhD pada nanti sore hari yaitu akan libur. Masjid Mardiah Islamic Center UGM mempunyai agenda setiap pekannya, diantaranya yang pertama ngaji tafsir Al-Quran tematik bersama dengan Ustadz Tajul Muluk MAG setiap Senin sore pada pekan kedua dan keempat. Kemudian terdapat ngaji kitab Asyama'il Muhammadiyah bersama dengan Ustadz Ahmad Jauhari Umar LC MA setiap Senin sore pada pekan pertama dan ketiga. Kemudian ada ngaji fikih kitab Ibanah Al-Ahkam bersama dengan Ustadz Fatur Rahman Rustandi LC-MA setiap hari Kamis sore. Masjid Mardiah Islamic Center UGM sedang melaksanakan perbaikan sarana dan prasarana masjid. Adapun rinciannya sebagai berikut. Yang pertama yaitu penggantian lampu masjid yang mati sebanyak kurang lebih 145 lampu yang mana membutuhkan dana sebesar Rp11.745.000. Kemudian terdapat perbaikan atap kaca masjid yang bocor yang mana membutuhkan dana sebesar Rp25.975.000. Juga terdapat penambahan sound system masjid sebesar Rp43 juta. Insya Allah yang akan bertindak selaku khotib pada Jumat hari ini adalah beliau yang terhormat Bapak Nur Haris Ali, SPSI, MSc, yang mana merupakan praktisi well-being dan juga mental health dengan tema Fondasi Akhlak ala Imam Al-Ghazali. Yang bertindak sebagai imam yaitu Saudara Nizar dan yang bertindak selaku muazin Saudara Syam. Kepada jamaah yang membawa alat komunikasi baik berupa smartphone atau sejenisnya, mohon untuk sementara waktu dinonaktifkan selama rangkaian ibadah sholat Jumat berlangsung. Demikian pengumuman dari kami, kurang dan lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Nur Haris Ali SPSI MSc, kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الله أكبر الله أكبر الله
أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hamdan yuafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal wa 'azimi sultanik. Subhanakallahumma la usi thana'aka 'alaika anta kama athnayta 'ala nafsik. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله خير النبي أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة وسلاما متلازمين إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الحاضرون اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Hadirin jamaah salat Jumat rahimakumullah. Alhamdulillah tatimmus sholihat, kita oleh Allah Subhanahu wa taala diberikan kemudahan, diberikan kelapangan untuk menjalankan perintah Allah, yaitu menjalankan sholat Jumat
dengan keadaan yang sebaik-baiknya. Shalawatullah wassalamuhu, marilah kita haturkan, kita curahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah uswatun hasanah, beliau adalah tempat di mana saat orang-orang mencari contoh, harusnya kiblatnya adalah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan ucapan sholawat kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita semuanya kelak di yaumil qiyamah dilirik oleh beliau, dititeni oleh beliau, dipanggil oleh beliau, ditanya mana keluargamu, mana anak-anakmu, mana istrimu, dan kemudian diajak oleh baginda Nabi Muhammad SAW menuju surganya Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selanjutnya yang ketiga, marilah kita berusaha sebagai seorang mukmin, seorang muslim, berusaha meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Iman dan takwa adalah modal yang amat sangat penting dalam menghadapi kehidupan sehari-hari. Ma'asyiral hadirin jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah, sudah barang tentu dalam kehidupan sehari-hari kita tidak lepas untuk selalu berinteraksi dengan sesama. Bahwa menjadi seorang muslim tidak hanya dilihat apakah orang itu beribadah kepada Allah, sholatnya seperti apa, ketakwaannya seperti apa, keimanannya seperti apa. Tidak hanya cukup berhenti di situ, melainkan bagaimanakah sebenarnya akhlak orang tersebut kepada sesamanya. Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan batasan-batasan dalam surah Ali Imran ayat 133. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduhas samawat wal ard u'iddat lil muttaqin. Bersegeralah menuju ampunan dari Tuhanmu dan surga yang luasnya seperti langit dan bumi yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Buah dari ketakwaan manusia, buah dari keimanan manusia adalah bagaimana orang itu berinteraksi dengan sesama. Akan sangat rugi tentunya jika baik keimanannya atau dilihat bagus sholatnya, tapi ketika berinteraksi tidak memiliki akhlakul karimah. Nabi Allah Muhammad SAW sebagaimana yang kita ketahui pernah bersabda, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Sesungguhnya aku diutus ke dunia ini hanya untuk menyempurnakan keluhuran akhlak. Ma'asyiral hadirin jamaah salat Jumat rahimakumullah. Al-Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Ihya Ulumuddin menjelaskan bahwa terdapat 4 pondasi yang menunjukkan kesempurnaan akhlak seseorang. Kata Al-Imam Al-Ghazali, yang pertama adalah pengetahuan yang baik. Yang dimaksud dengan pengetahuan yang baik adalah kemampuan seseorang untuk membedakan mana yang hak, mana yang batil, mana yang benar, mana yang salah. Dengan ilmu seseorang mampu menahan diri dari perbuatan yang tercela dan memilih yang mana yang membawa manfaat bagi dirinya dan orang lain. Pondasi akhlak yang kedua menurut Al-Imam Al-Ghazali adalah tentang kecerdasan emosional. Kita tahu, kita sering mendengar ada istilah namanya emotional intelligence. Apa itu? Kemampuan seseorang dalam mengendalikan emosinya, mengendalikan amarahnya, menempatkan emosi pada tempatnya, pada tempat yang tepat. Orang yang cerdas emosinya, maka sudah barang tentu harusnya tidak mudah marah.
tidak mudah terburu-buru, tidak mudah tergesa-gesa, mampu bersikap lebih dewasa dan bijak dalam menghadapi keadaan apapun. Jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya adalah pondasi akhlak yang ketiga yang dijelaskan oleh Al-Imam Ghazali, yaitu tentang pengendalian syahwat. Maksudnya adalah kemampuan seseorang dalam menjaga diri dari keinginan yang berlebihan. Orang yang mampu menahan syahwatnya dengan cara yang benar, maka orang tersebut akan memiliki harga diri, akan memiliki kehormatan dan kemuliaan akhlak. Sementara pondasi yang keempat, pondasi yang terakhir adalah tentang keadilan dan keseimbangan diri. Maksudnya bagaimana? Kemampuan menjaga keseimbangan antara emosi, kemampuan keseimbangan menjaga ilmu, menjaga keinginan tanpa melanggar batas yang telah ditentukan oleh syariat. Inilah yang dimaksud dengan keadilan dan keseimbangan diri. Hadirin jamaah salat Jumat rahimakumullah, keempat pondasi akhlak ini adalah merupakan wujud dari ketakwaan dan keimanan kita sebagai seorang muslim, bahwa seorang muslim, seorang mukmin sekali lagi tidak hanya dilihat apakah dia sholat, apakah dia beriman, apakah dia menjalankan perintah-perintah Allah, tapi juga bagaimana orang itu bersikap adil, bersikap sabar, bagaimanakah akhlaknya, apakah dia bisa menghormati kepada sesama apa tidak, bagaimana cara dia berbicara, bagaimana cara dia bertindak. Maka cerminan dari akhlak seseorang itu adalah buah dari bagaimana kualitas keimanan dan juga ketakwaan seseorang. Jamaah salat Jumat rahimakumullah, oleh karena itu marilah kita bersama-sama berusaha sekuat tenaga meniru perilaku Nabi Muhammad SAW. Beliau adalah uswatun hasanah. Beliau memiliki akhlak yang mulia dan beliaulah satu-satunya manusia yang disebut dengan al-insan al-kamil, manusia yang sempurna. Semoga kita diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala dapat menirukan contoh yang baik dari baginda Nabi Muhammad SAW, dan kita pun mampu menampakkan akhlak yang mulia sebagaimana diperintahkan oleh agama kita. Amin, amin, ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Wastaghfirullahal azim li wa lakum wa li sairil muslimina wal muslimat, faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul qudusus salam. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صاحب الشرف والاحترام. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وقال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم افتح قلوبنا فتوح العارفين اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والطاغون والأمراض والفتن عن بلدنا هذا إندونيسيا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمرون بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ويعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر أقيموا الصلاة الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون
يتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر
Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah.